Cześć playerzy, witajcie w najnowszym gigu. Dzisiaj nauczymy się utworu od Stinga Englishman in New York. Jest to wybór patronów w najnowszym głosowaniu Geek Patronate. Jeśli chcecie mieć wpływ na to, co pojawia się na kanale, zachęcam Was do wspierania na Patronate. Dzisiejsza lekcja nagrywana na gitarze Richwood RD16. Zachęcam Was do zakupienia tego instrumentu lub innych instrumentów na nauczsiegrać.pl. Każdy instrument zawsze jest sprawdzony i selekcjonowany. Zachęcam Was do polubienia fanpage'a, do kliknięcia subskrypcji na YouTubie. Poznajmy akordy. Jeśli chcecie zagrać tylko i wyłącznie zwrotkę i refren w tym utworze, potrzebne Wam będą tylko i wyłącznie 3 akordy. Będzie jeszcze więcej akordów, ale dopiero poznacie je wtedy, kiedy dotrwacie do bridge'a, w którym będę je omawiał. Ok, więc te podstawowe 3 akordy, na których zagramy zwrotkę i refren, to akord e-moll, pierwszy i drugi palec na drugich progach, na strunie 5 i 4, reszta strun jest pusta. Następny akord to jest akord A-dur. Możecie go złapać sobie też pierwszym, drugim i trzecim palcem, czyli opuścicie sobie pierwszy i drugi palec w dół i podłożycie tylko trzeci pod spód. Czyli mamy pierwszy, drugi, trzeci palec na drugich progach, na strunie drugiej, trzeciej i czwartej. Pierwsza pusta, piąta pusta, no i fajnie by było, żeby tutaj szósty bas się nie odzywał. Możecie go przytłumić kciukiem albo go po prostu nie uderzać. No i ostatni akord, który mamy, to jest akord B minor, czyli akord H-moll. Poprzeczka na drugim progu przez 5 strun. Opuszkiem pierwszego palca dotykamy delikatnie szóstego basu, żeby się nie odzywał. Drugi palec kładziemy na trzecim progu na strunie drugiej. Czwarty palec na czwartym progu na strunie trzeciej. I nad nim trzeci palec również na czwartym progu, ale na strunie czwartej. Akord B minor, czyli akord po polsku H-moll. Akordy poznane, lećmy do bicia. Zarówno w zwrotce, jak i w refrenie będziemy grali dokładnie to samo bicie akordowe. Będą to dwa bicia. Będziemy na nie mówili krótkie i długie. Krótkie bicie wygląda następująco. Dół, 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 góra. I zagramy je dwa razy z rzędu. Dół, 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 góra, dół, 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 góra. Spróbujemy jeszcze raz. Dół, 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 góra, dół, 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 góra. Natomiast drugie bicie akordowe to dłuższe. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Możecie wziąć sobie ten przysłowiowy oddech, dzięki któremu wyczekacie tą odległość, zanim odezwą się te uderzenia w górę. Dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. I jeszcze raz to długie bicie. Dół, dół. Góra, góra, dół, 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 góra. Spróbujemy połączyć, czyli dwa razy ten krótki schemat plus jeden raz ten długi schemat. Dół, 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 góra, dół, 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 góra, dół, dół, góra, góra, dół, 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 góra. Ok, myślę, że ogarnięte, no to spróbujmy zagrać i zaśpiewać. Na akordzie e-moll zagramy jeden krótki schemat, na akordzie a-dur również jeden krótki, a na akordzie B minor, czyli na akordzie H-moll zagramy jeden długi schemat. No to próbujemy. I don't drink coffee, I take tea, my dear. I znowu e-moll. I like my toes down on one side. I znowu e-moll. And you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. Dokładnie ten sam sposób gracie kolejną zwrotkę. Po kolejnej zwrotce wchodzi refren. Spróbujmy zagrać refren. I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Po refrenie wchodzi kolejna zwrotka. Po kolejnej zwrotce znowu wchodzi refren i po refrenie zabieramy się właśnie za bridge'a. Akordy, jakie będziemy mieli w bridge'u, to akord D-dur, drugi, trzeci i pierwszy palec na pierwszej, drugiej, trzeciej strunie. Akord A-dur, raczej pierwszym, drugim, trzecim palcem. Akord B-minor i akord Fis-dur. Czyli jeśli będziemy chcieli od BM, czyli B-minor, od akordu H-moll przejść na akord Fis-dur, czyli F-sharp, F z krzyżykiem. To wystarczy, że podniesiecie wszystkie palce do góry, tak naprawdę wszystkie do góry, łącznie z pierwszym palcem, żeby docisnąć szóstą strunę. Następnie akord G-dur, A-dur, znowu akord Fis-dur i na koniec akord H-moll, czyli oznaczenie BM. Ok? Spróbujmy. Na każdym z akordów będziemy grali po jednym długim schemacie. Modesty, propriety can lead to no notoriety. You could end up only one. Fis-dur. Teraz G-dur. Gentleness, sobriety. A-dur. A rare in this society. Fis-dur. At night the candle's brighter than the sun.
momencie zabraliśmy się za kolejną zwrotkę. Po kolejnej zwrotce, która jest podwójna i po fragmencie, w którym śpiewamy Be Yourself, No Matter What They Say, gdzie gramy dokładnie te same akordy i dokładnie to samo bicie, wchodzi ostatni refren i po zakończonym ostatnim refrenie kończycie cały utwór. To już cała lekcja z utworem Stinga Englishman in New York w wersji prostej. Zachęcam Was do obejrzenia coverów, które znajdziecie na kanale w wersji prostej i w wersji trudnej. Do wersji trudnej także została nagrana lekcja, która jest dostępna dla patronów na naszej grupie wsparcia. Zachęcam Was do wspierania. Jeśli macie problemy ze śpiewaniem i graniem równoczesnym, zachęcam Was również do zajrzenia na naszą platformę edukacyjną uczesiegrać.pl, gdzie znajdziecie kursy, które pomogą Wam zdecydowanie w nauce grania z równoczesnym śpiewaniem. Do zobaczenia w następnym gigu. Cześć!